Ok, Maung Yu hi ngei. Ka gen ding bel ai leh a za nuam ta ding thupi, a za nuam lo ta ding thupi lo hi ziau lel. Hi na, a ngai nuam lo ten kheng ziau ding hi lele maw, bang ci ni. Ei thugen khong ngai phit phit ina la tel tum teng lo. Pawlkhat te bang ngai lo hi ci lai ing zong. Ong comment bel comment thei lo dia koi ka ci ki friend kei nak leh. Messenger ong lai khak leh ka video te na ka thugen kikel ki, kibang lo hi ci lian. Tua bel en lo a, ong muh dan a tawh lai ong khak giap pawl hi di uh ei ve. Hi na, tua dan zong na om kiukiu maw hi na. Zan ni zong CNA, CNF vai ka gen leh, lawmte zong heh thei lua kisa pawlkhatte, ei dan mah amau zong tui hel lo mah na om zel ahih ciang amau zong tui hel lo bel a om kawikawi, Kawlte lakah zong Kawl tui hel lo om e. Zomi lakah Zomi tui hel lo om ang e. Falam Halkha zong tua dan mah maw. Om kawikawi hi lele tua bel a ngeina hi lele na. Ta rawh thu sam hu, thu lamdang hi kei tuate khong bel a om ngeina ding hi na. Hi na. Gen to samsam ni na ka gen nop pen. Hih tawlanzi pen bang hanga hi dan hong piang? Bang hanga hih zah tawh thau tawi hong tam ina? Min Aung Hlaing bang hanga langpan ngeingai? Mangngilh ta hi tam maw tua pen? Maw tua lam pai kik ni. Zong hi thei, hi kha mai thei maw pawlkhatte mah. Na mangngilh bai e. Kum khat ci le kha nih kha thum khong le a mangngilh zong tam mahmah le maw na khong pen. Pawlkhatte la kimangngilh bawl maw. Hi na. Hih Min Aung Hlaing ina ukna hong buluh tak cianga pen nidanga a masate Ne Win te Than Shwe te hun lai dana thau hong muang mawk ahi ve. Thau hong muang mawk ahih cianga hunte pen tua hun lai hong hi nawn lo. Than Shwe hun hong hi nawn lo. Ne Win hun hong hi nawn lo. Ahih cianga mipi zong la tam that pen ci mai ni. Kawlgam history ah, Kawlgam ukna buluh lak pana amah pen mi tam a that pen ahi ve. Tua ana teng khit zawh kha thum kha li sunga pen mi a tul val banga that khin ta man maw. Ahih cianga hi na veka kigawm gai le bang siang siang 3000 4000 bang tung ziau ci mai ni maw hi na. A kawmkawm a kithei ban lo zong tam lua hi na. Cih dan hi na. Tua hanga hih khangnote na nong tua dana hong zang maw, nang thau muang nai le ko zong kipan dih nu ngei cih tua tuni dong a kitu ahi ve. Politic vai nai ngai vai hong a tei mahmah khat hi leh pen thau khong zang lo ding e maw, amah zong maw. Thau khong muang masa lo ding. Aung San Suu Kyi zong a mat nop le man ding, kum 5 sung bang khum hithiat ding e maw. Ci dan e. Man ding. Lungphote zong kaplup masak kul se lo. A kisap le, kisap le lo. A galkap mawtawte tawh tui bang lehhawm ding. Lungphote, tawlinte, giminte cia. Tui bang lehhawm ding. Social media te zong khak kawikawi lo ding. Kizaihsak phitphet ding. Tua tak cianga mipi pen hong lung, mipi pen kitomtomsak lel ding e maw. Naingan bang a siam hi le ka cihna mah pen. Nainganzi khong, politic vai khong siam khat hi le, kimawl dan na siam le pen. Tua cianga, tua lak pan a mipi lak pan zong a vet deuh mah hong om ding e maw. Thawl khong ah, zinan khong hi a, mei hi maw bang maw. Galkap palik khong, a na vua maw khong mah. Tuate khong bang pen, social media te zaihsak siset zaw ding e maw. Leitung bup a khah zaw ding e maw. Amau i vuak, hi lo zo ding a, hi zaw lo ding a, mipi na, pua zo nawn lo i cianga, a palik galkapte leh vuakna. Mare, mi, galkap palikte na leh nang kik kei, dalsak kik kei zaw ding, cih dan khong a. Lumlet ding e maw. Lumlet ding. Ka mipite zong hizah kiphak hi cih zah dong a e maw. Lumlet ding e, social media zong. Khak kawikawi lo ding, social media ta din thau tong, mat kul se lo. Tua tata bang, zaihsak dei lai, amau mi bang nei ding na, galkapte lak pana, mipi dan kingeihsak ding na. A tua dan a na khat om nak le, lumlet mang ding e, thau kisam lo e, nak siam le. Mipi lungpho lak kingeih ding na, tua mipi lungpho lak pan mah a, uniform silhsak lo ding na, kingeihsak ding na, amau le amau bang ci ni, bang, a ngong, mipi ngongtatna dan khat a maw, lumlet ding e. A kingah luai ve tua dante khong zang, tua dan khong zang le maw. Ve, gam veng gam pam ten zong pen, hi tua a muhdah zah zong muhdah lo ding. Tua tak cianga, mipi pen bangmah cih lo limlim e cia mipi pen hong tawl ding. Gilpi kinei, i gilkial ding, nektawm hamsa luai. Maw, amah pawlkhatte le sum kepsa nei nawn kei le na a sep loh phamawh. A sipuai a le pat kik loh phamawh. Ama khut sungah seh thum sungah seh khat mipi pen om khin ta. Mah bang hiam cih leh galkap a deih ngiat pen tattat om lai maw. Tak ciangah a galkap a palik thanah tuamtuam, lawaka, cin usi maw, suan in wunji thanah cihte khawng tam mahmah e. Hlutdaw sungah zong pen 25% bang a na tu kinken uh hi hin, hi sam hi ven amau zong. Ahih ciangah thu pen lumlet nuam le kingah lua e. Khem zo ding ka cihna bel hi lo, lumlet bek ding. Tua dan ahih leh tuni ah thautawi, mipi thautawi hizah hong tam lo zaw deuh ding. Om kente bel ci keng, hong tam lo zaw deuh ding. Tua hi leh ama deuh a van puak gik lo zaw deuh ding. Ka gen dan na telsiam uh tam maw? Tua dan e, kimawl dan siam le pen maw. Tua ciang ama zong ama deih to khom ngah ding. Nungah dan khawng maw, zui kauh pua zong kisam lo, tamara sem to suak. Nungah party luite in ah mipi kem zo kei. Tusuk pah liuliu lel ding. Putin. Communist sanit tawh pai ding hi lai ve. Tua Sente Russia te dan a maw. Tamara kilaih ngei lo amau maw. A sih ma dong sem dih zaw, hua tun tua Sena tamara pa zong, Xi Jinping zong. Russia zong tua dan mah. Amau communist sanit tawh pai, kilaih ngei nawn lo ding. A taikhan party khawng omsak, omkhuan pe nawn lo ziau. A hiang, a gam bel puah uh ahi ve. Tun na min Aung Hlaing un ah, na pupu na puah lopi. A pat pan a kipan mipi mah khut ek ek mawk a cia kap tuk leuhleuh e cia mipin zong tun thautawi kik hi ziau. Tua hi ciangah, pawlkhatte na tun, hih tawlanzi pen, PDF te din khawl lian leh, vai teng khempeuh a lem pah ding, gal om nawn lo ding, gal piang nawn lo ding ah, nuam pah ziau ding sa, ka lai sai mawk peuhmah uh ci. Tu tanvei thautawi a kido khin ahih tak cianga pen, PDF ten zong a thau teng khiau hen la, khawl lian leh, Min Aung Hlaing in a ana power sang cik zong zang lai ding. Bang hiam cih leh amah a kigin kul ta. E hei, mipi ni dan hong langpang hi te, nidang ciang hong langpan zawh loh nang, hong khih cip, hong gak cip ding mipi pen. Naupang kum 15, 16 nai nak vua leh tum galkap sungah inn khat a mi khat. Bang hiam cih leh tua tawlanzi kikal sungah zong galkap tampi tak bei khin mawk uh ei ciang maw. I Kawlpi khawng tu leh tak pawta kaihkaihna mi a neih loh man hi lel ei ve. Tua hi cianga pawlkhatte na tawlanzi din khawl lian leh a nuam pah lo ding khawng sa e. Koi lai sai, ka lai sai. Na pupu Min Aung Hlaing uh Miau Korea dana a pai nuam hi ua, Kim Jong Un te dana a pai nuam hi na lawm uh tun. Phone khawng zatsak hanga pen gam sung bek kingah, gam pua kiset thei lo ding. Gam pua ten la, Kawlgam sunga om laite kiset thei nawn lo ding. Ka cihnopna, ukna, ama i thuneihna deihtak, ama tungah ap takpi zenzen inah, mun khempeuh pan inah thau khiau hen la ap takpi zenzen leh tua kot ung zang ding. Tua ciang kua tengin nop tuam lawh ding hiam cih leh mipi bel pa lo ding. Amah tawh a kipawl thautawi nengneng teng themkhat nop tuam lawh ding. A yang tua zong pen, tua thautawi ten nam nga a nget leh nam nih maw nam thum a piak leh a tam pen hi ding. Tua val a nget vua leh amau na leng zong pen zah lo ding. Hi le lai ve. Tun tua hua na khara BGF le DKBA te hong hehpih huai mahmah hi, suk in ci le suk, to in ci le to a. Gal bang nih a nei kik suak sa, khat la kihta a, a thu a man loh phamawh. A khat la a KNU te la a gal uh hong suak. Vaisa mahmah e maw. Hi lamte thu mang kei le la lawmte nuai ding. A hua lamah kisik a va tai ding ci la huate la let khan nawn lo. No kitsa phauhte ci mawk inah cih dan hi inah. Tua mipi din zong i theih gige ding kisam. Kong gengen ngei mah banga tawlanzi lamten la khawl pak nawn kenteh. Bang hiam cih leh tua din khawl le pen a thupiang ding thei, kikhan man thei maw. A tung a pat lim pek a thautawi lo khat hi leng bel, aman hong uk suak vet hi le bel, thu tuam khat in pai lai. Pawh zaw deuh ding ka cihna. A yang tun pen tua dan hi nawn lo. Ukna khempeuh ama khut tung ap kik zenzen in a thau teng kikhel le maw. Nak suk lo ding na lawmpa uh. Tua hi cianga. Tua hi cia tawlanzi lamte la khawl lo ding. Amau la khawl lo ding hi maw ka hi cianga tua pen. Tualgal pen veng pak lo ding e maw. Ahi cia tua kikal mipite na pilvang taka nuntak i khuasak theih ding kisam ci mai ni. Tua hi na. Pawlkhat mipite bel gal piang lo ding uh dai cianga, PDF te nong thau khe mang ziau le Galkap in ut le hong uk hen a ci ziau zong tam mahmah e. Ahi hang na ngaihsut hong bang lo ding hi, hih lai pan kong gen. Galkap ukna pen tua dan hi lo ding. Tua bangin ah ukna a hoih ding ahih takin kum 70 hong uk khin hoih khin ngel lo dia. Galkap ukna a hoih ding dah lua uh a, tutung zong pen a ukna a buluh zong pen a dang hi lo a. Ei, nidang tak ciangin ah hih mipi ukna paipai suak le ei khuano lang kikhin kha va ge cia tua ut lo a ukna a buluh kik uh hi ven. Tua ahih cianga Pinlung sa cho khong hong deih tak, Bu cho hong sa ni Pinlung sa cho khong hong dim tak en leng pen a taktak a pen tua thukhun zong a zuih lohpi uh hih Min Aung Hlaing ten maw. Tua ahih cianga a taktak a pen federal khong pen i deih le pen nget zong a kul lo veve, galkapte thu i man veve pen maw, hong piak ziau ding e maw. Bang hiam cih leh tua Pinlung sa cho sungah om khinsa sitset ahi ve. Ei le ei ki-uk theih nading maw, ei si pinete, state te ka cihna, pine ngah khinte. Ta thu saupi khual kul e maw. Hi na. Ci phot ni, minute 11 bang pai na. Khatvei ni CNA, CNF te vai ka gen. Pawlkhatte hong na heh laulau kei pung mawk ina. Kawlpau i zat loh phamawh CNA, CNF te thu i gen nop leh. Lawmte Kawlpau thei tam zaw. Amau pau a pau ni ci leng la lem lo eh cia maw. Ei zong thei gai lo, amau pau thei lo bel. A thei lo hi lo na pau thei gai lo hi zaw. Maw, kinal lo eh cia ngai maw. Halkha pau khong pen kinal lo eh cia nga. Tua hang a hi. Hi na. Lungdam di lai e, deihtang kigensak. Hua, tui hel loh no pawlpawl bang zadah mahmah hi veu cin, CNA, CNF ei nak leh. Hong kigensak ina. Lungdam lak a ei hong leh ko lailai. Hai vai sa mahmah tua zong. Tua hi cianga. Ka gen zong sinsin le maw, no pen Zogam lamah hi dan hi dan ang ka tang hi neh ciang a Zomi ten pen no pen hong mudah hi, tua hi ziau lel. A man mah tua zong pen maw. Tak ciang a PDF Zoland hong ta kipawl hi, kipawl hi, kipawl. Na khuak uh. Bang ci dan ahi tam. Chin ahih tak le, Chin thautawite ahih nak le, CNA, CNF sa pahpah kei vo. Chin thautawi tampi tak CNA, CNF tawh a kizom lo nak tam lua. Wah, Tawngpai lamah, Mindat, Matupi lamah zong. Tulaitak a CPA, CPU i cihcih tawh CNF tawh themkhat zong kisawh lo. A thu a kitu ngekngek. Zoland te le Chin Brotherhood i cih CB. Zoland le CNDF, CNO te khawng zong. Tua nan mah. CNF tawh kisawhna om vet lo. La thei lo a, hua Chinte, Falamte, Halkhate na le, Zolandte tawh kipawl hi, tua hi, tua hi, tua hi, tua hi, thapai den. Kei nak ning huai uh ven. Vaisa mahmah. Ina. Tua hi cianga. Thu tel loh dan ci mai ni maw, tua bel. Hi na. Tam gen leng. Heh pelpal geuh den kei ven cianga. Thei uh pen heh ding mi phin ding hi den thapai maw kei cianga vaisa den ina. I tui hel loh te lah. Ci phot ni, minute 13 bang phata. Lungdam ei, mimal muhdahna nei lo kai maw. Na pen thu pen ahi bang, ahi bang a gen di lele maw.